2025-26年のシーズンを最もシンボリックに示した試合は、2026年2月1日の対チェルシー戦だった。それは、シティの躍進とチェルシーの不振を、最もはっきりと示した試合だった。そして、この試合で、シティは13連勝を果たし、優勝がほぼ確定したと言える状況に到達した。しかし、チェルシーが不振に陥っていたことも、指摘しておく必要がある。その不振の原因は、この試合の後の出来事によって、初めて明らかになった。チェルシーの内部で、深い分裂が進行していたのだった。その試合後の出来事と照らし合わせることによって、あの試合でのチェルシーが、どんな混乱にあったのかが、ある程度わかるようになる。そして、なぜシティが好調だったかの理由も、おのずと浮き彫りになるのである。まずは試合のダイジェストを見てみよう。シティは12連勝中であり、チェルシーが、かすかな優勝の望みを保つには、何としても、この試合に勝って、シティの勢いを止めることが必要だった。Settled squad and settled lineup. No new injuries for Andre Jeglerts, so no need to change his winning formula. The home 11 is exactly the same as last time out, with a brilliant, sharp front four that only Chelsea have blunted twice over. Lauren Hemp one side, Carroll the other, and Viv Miedemar behind Bunny Shaw. It's a fearsome foursome. 3 Chelsea changes from the starters beaten by Arsenal last weekend. Out go the absent Lucy Bronze, and Wrighton and Kerr, who are benched, coming in. Young defender Vila Berman, former City stalwart and winner Kira Walsh, and the fit again Lauren James. So let's see how that forward line for Chelsea, seemingly fluid, works largely between James and Alyssa Thompson. Near post target. Scrappy, half cleared, through the crowd and in. You need the rub of the green sometimes. City got it there. Smack it into the pack and see what happens. That's what Carolyn did. And Manchester City lead. The game that Chelsea have to win. It's a game Chelsea are losing. Erin Cuthbert, Kira Walsh, 6 times I think a runner-up with Man City, Kira Walsh. Well, that's a great ball, 1-1. Oh, it's not going to count. Vika Kaptein offside. She had about 1 second to think she'd scored again against Manchester City. Not causing City enough problems. Maybe now. Kaptein, Thompson making ground in the box. Baltimore, could this be Chelsea's moment? Oh, it's a good drive that from Baltimore. Tough angle. They've done well to find a way through. Carolyn managed it. Close. Short corner. Cuthbert gets it back from Baltimore. That's a nice bit of work there. Go on, Kira Walsh. Great hit. Plenty of power. Well, the X Factor having a pop here. Good hit. Quite often left back there at the back of the box, Kira Walsh. Cuthbert gets another go. Not short this time, but still Kira Walsh the target. Ooh, that one wasn't saved. It wasn't on target either. They're not picking her up. Either someone missed their mark or they're happy for that to happen and back themselves to chase out. Defenders stepping up, maybe in order. The bodies and all that, much like Wesley Fofana at Stamford Bridge yesterday for the men against West Ham. Baltimore. Cuthbert. It's another good hit from distance. Sheeta pouring it over for another corner. Spectacular stuff, but well within range for her, I think.
Well, that's a foul, surely, Sean Germer, surely! Well, apparently not. Bunny Shaw with her 16th of the season and one that brings the title ever closer for Manchester City. 6-yard box, Cuthbert aiming for it now. No, she's not. It's another shorty. Now it comes in with snow on. Yamashita to give this to it. And off goes Carolyn. Kira Walsh might have to foul her here. Carolyn, heavy touch. Doesn't matter. Game over. Title over. Manchester City 3, Chelsea 0. It's the closing down of Lauren Hemp that made it possible. She got the better of first Ellie Carpenter, then Millie Bright, and it broke for the Brazilian, who's quicker than everyone out there, bar Alyssa Thompson, I would say. Maybe with that heavy touch just there. That one. Thought Hampton might be there, but no. Top three, wasn't it? Second, ideally. Qualification. This could get worse yet. This is Lauren Hemp. And it's 4. And she's got 3 of them. And this is getting silly now. Chelsea came here and had to win. They're being destroyed by the champions-elect Manchester City. There's 40 minutes to play. It's 4-0. Maybe a goal back, and maybe not even that. Oh dear. Tempted to say that sums up the day. Thinking captain with a half-empty net to aim at. Couldn't find it. Here's Thompson. In case of what the margin's going to be. Can Thompson find a way to goal? Yes, she can. It's another cracker. And she seemingly only scores crackers, Alyssa Thompson. Well, the one at Arsenal was an opener, but Chelsea only got a point. The one at Liverpool, even better, only got a point in that one. Not going to get any points for this. In comes the corner, in goes the ball. It is 5-1. The Hampton save doesn't matter now. Viv Miedemar's got in on the act. 5-star stuff from the champions-elect. Champagne on ice for Manchester City. Beaver Jones. And that will surely be that. It is. Congratulations to Manchester City, fair play. They'll have to wait 3 months for the officialdom, but their 13th straight WSL win. It's a hell of a statement. Manchester City 5. Chelsea 1. チェルシーは、この試合に先立ち、アーセナルにも2対0で敗れていた。チェルシーが WSL で連敗したのは、実に2015年以来のことで、シティとは12ポイントの差をつけられてしまった。実況の人が言っていたように、ここでタイトルの行方は決まってしまった。観察力の鋭い記者は、チェルシーの選手の正気のない様子を見逃さなかった。ジアスレチックは、最も懸念されたのは、シティがリードを広げるにつれて、チェルシーの選手たちが、肩を落とし、あちこち指をさすなど、まるで正気のない様子だったことだ、と書いた。BBC も選手たちが意気消沈し、アイデアを失っている様子を見ると、彼女たちがどうやってこの状況から立ち直るのか、想像しがたい、と書いた。しかし本当に深刻だったのは、選手全員が集まり、話し合うことがほとんど見られなかったことだったのではないかと、私には思えるのである。試合後の両監督の会見の模様を見てみよう。
It's like when you're winning a game, no matter what, this is special, of course. It's an empty feeling. It's almost like, okay, so seems like you're not happy. Of course, you're extremely happy. When in the circle afterwards, that was the first time I said to the players, actually, I don't know what to say, because I'm proud of the performance, of what they are able to do, and also, of course, pleased, but also having the look at the players enjoying the game, smiling, and really feeling that no matter what, there is this feeling that playing at home, a lot of people expecting us to perform, and they manage. They're just doing this kind of game by all that. It's amazing. Again, I think if we want to get back to where we were last season, we need to have all the squad available. I think, again, it's tough because in the same time, I need to focus and work with the players who are available. And again, I think we have quality enough on the players who are available. But it changed a lot because when you have many games in a row, you can't rotate as much as you want. You can't sometimes when you make substitutions to bring the exact profile you want to bring in the game, depending on how the game is going. So I think for that reason, the main thing for me is if you have all your squad available, it's a lot better. That's not the case, so we need to find the solutions with this situation. And look, you've achieved so much at Chelsea, the results have taken a turn, but you know how this game works. So how confident are you that you'll be in charge next Sunday against Tom? Really confident in terms of I'm someone really honest. I think, in the club, if people think I'm not the right person to stay for this job, I'll be happy to go if they think that's the right thing. But I will never give up. I know football, sometimes it happens, like you can be in this situation. I will always fight. But again, like the institution in Chelsea is a lot more important than myself. You're welcome. Catherine, thank you. Yeah, without making too many comments on that, probably I would have liked to be in a better place in terms of the last transfer windows we had. Is it likely you try and bring in anybody before? We'll see. We'll finish with Megan. Thank you. Yeah, I was just going to say, going back into your playing history and your management history, have you ever been in a situation like this? It's only 2 games, 2 defeats, and yet with Chelsea's track record and their reputations feels so much bigger than just 2 defeats. Have you ever been in a position like that? No, never. Not before. I had the chance in my career to always been pretty much successful. So that's probably the first time I'm facing this situation. But it's life, and it's football. So I'll fight. I'll stay the same as I was before when I was winning. I was humble and not getting too high. In this situation, I'm not going to be too low. I'll try my best to help the team because that's my job, to help my players because they need help. So we'll do our job and we'll see what happens. Thank you very much. イエグラーツの空っぽになった感情、エンプティフィーリングという言い方は、あまり見ない表現だが、嬉しすぎて頭が真っ白になるという状態なのだろうか。この会見については、最後にまた立ち戻ることにしたい。それに対して、ソニア・ボンパストールは、容赦ない質問を笑ってやり過ごす余裕があるようにも見えるが、後になって、あの頃は大変だったと解雇していたので、内心穏やかではなかったはずだ。それにしても、来週の試合でも指揮を取っている自信はあるか、という質問は、なんと厳しい質問であることか。日本のように、忖度は、イギリスのジャーナリストにとっては、無縁のことのようだ。こうして、クビになることを四六時中心配しなければならない日々が始まるわけだが、会見の中で、今季の不出来を選手層の薄さに責任転嫁したかのような発言が話題になったりもした。選手層の薄さを招いた幹部の移籍交渉のまずさではなく、怪我人の多さのことを言いたかったのだと、ボンパストールは釈明に追いやられた。それは良いとしても、このような薄い選手層の中で、なぜ浜野舞香をローン移籍させたのか、多くの人が抱いていた疑問は、晴らされることはなかった。しかし、ボンパストールの心配の日々は、長くは続かなかった。
2月7日、チェルシーは、ボンパストールがクラブとの契約を2030年まで延長したことを発表。組織を挙げて、ボンパストールを支援することを正式に表明したわけだが、しかし、それが終わりではなかった。2月9日、13年間、女子フットボール部門の責任者の座にいた、ポール・グリーンが解任されてしまったのだ。グリーンは、前監督のエマ・ヘイズと二人三脚で、チェルシーの黄金時代を築いた立役者だったから、その波紋は大きかった。背景には、組織内部の権力闘争が絡んでいたようだ。一方には、長年エマ・ヘイズとグリーンが築き上げてきた体制があり、そこに連なるスタッフや選手たちの派閥がある。もう一方には、ボンパストールをプッシュしながら、旧来の体制を刷新しようとする集団があり、それに連なるスタッフや選手たちがいる。そこには、ボンパストール体制になってからチェルシーにやってきた、若い選手たちも含まれる。ジアスレチックによると、上層の幹部たちの対立は、末端の選手やスタッフにも波及していった。ピッチ外での不満が、ピッチ上でのパフォーマンスに影響を与え始めた。ボンパストール監督就任2年目、ロッカールーム内の派閥争いはとても激化したという。エマ・ヘイズとグリーンの下で、大成功を収めた古参選手たちと、ボンパストール監督が新たに獲得した選手たちとの対立である。こうした対立は、勝っているうちはさほど大きなものに発展しないものだが、一旦不振に陥ると、小さい不和は拡大再生産されて、手のつけられないものになっていく。どうやら、ボンパストールは、古参選手を手なずけるようなことは得意ではないようだ。ピッチ上で選手たちが話し合うことがあまりなく、また、ミリー・ブライト、サムカー、グーロライテン、マカーリオ、ニアム・チャールズなどの選手たちが、そそくさとチームを離れていくのは、こうした背景があるようだ。それとは対照的に、シティの今シーズンは、チームの分裂を示唆するようなことは何もなかった。バニー賞の契約問題の長期化が、おそらく最大の混乱の原因を提供する可能性はあった。クラブの給与体系から大きくはみ出る契約は、ともすれば、チーム内の不和を生み出す原因になりかねない。クラブが、この問題に十分すぎるほどの時間をかけたのはそのためだった。それに加えて、バニー賞は、自分の契約の問題がチームにいかなる影響も与えないように、十分配慮して行動していた。アンドレイ・エグラーツとそのスタッフは、こうした不和の種が発生して、またガレス・テイラーの頃に逆戻りしてしまわないように、最大限の注意を払ってきたと思われる。そもそもイエグラーツのチーム作りの基本的信念は、とても変わっている。良いフットボール選手は幸せでなくてはいけないし、仕事を楽しんでいなければならないということが、彼の基本的信念である。誰もが仕事を楽しみ幸福感を得られるような環境があってこそ、勝つチームが生まれるという信念である。これは最終回でもう少し詳しく述べる予定なので、ここでは簡単に済ませたい。あの2月1日の試合でのチェルシーは不幸そのものだった。そして対照的に、3得点目を決めたケロリンのあの得意満面の笑顔が何よりも示していたように、シティはフットボールを心ゆくまで楽しむことができた。試合後のインタビューで、イエグラーツが言葉を失うくらいの喜びを感じたのは、難敵に勝利できたということよりも、選手たちが笑顔で試合を楽しむ姿を見て、そこに自分の理想とするフットボールを見ることができたからではないだろうかと、私は思うのである。